Selamat siang. Di sini saya akan mempresentasikan EAS Sistem Basis Data. Nama saya adalah Mikael Dian dengan NBI 14825000066. Oke, untuk nomor 1 kita diminta menghitung total pesanan dari customer 101 dan 105. Di sini saya memakai select count, order ID, score ID, oke. Jumlah pesanan saya mencintai jumlah pesanan from ini order supaya masih bisa terbaca dan tidak menyampur. Kalau kita pakai tanda petik ini where di sini fungsinya untuk agar yang nanti ditampilkan hanya customer 101 dan 105. Customer ID in 101,105. Coba nah, di sini kelihatan bahwa jumlah pesanan dari kedua tersebut adalah 2 pesanan. Oke, kita lanjut ke nomor 2. Nomor 2 di sini hampir sama dengan nomor 1, tetapi kita hanya mencari pesanan nomor 101. Sama seperti yang di select count order ID as jumlah pesanan from order where seperti tadi yang seperti nomor 1, where artinya hanya memilih yang kita tuju saja. Where customer ID in sini kita diminta dari nomor 101. Sorry, kita tidak memakai enter, tapi kita memakai sama dengan karena lebih spesifik dan diperlakukan hanya untuk satu values. Hasilnya sama, jumlah pesanan dari customer nomor 101 adalah 2 pesanan. Oke, kita lanjut ke nomor 3. Di sini nomor 3 kita diminta untuk mencari nilai rata-rata dari seluruh total pesanan. Di SQL sendiri ada shortcut untuk mencari rata-rata pesanan dengan menggunakan average atau AVG. Select, kita pakai AVG, oke. Total rata-rata total from order ini
Ini rata-rata totalnya adalah 5,50,000,000. Oke, kita lanjut ke nomor 4. Ke nomor 4 kita disuruh membuat storage procedure. Ya, pertama-tama kita menulis delimiter dulu agar untuk mengubah tanda batas query sementara waktu agar tidak membingungkan saat membaca tanda titik koma di dalam prosedur. Oke, kita create prosedur hitung pesanan customer. Saya beri nama hitung pesanan customer. Oke, kita masuk query intinya yaitu memilih customer ID sebagai intinya. Select customer ID, kita pakai on untuk menghitung jumlah pesanannya dari order ID as jumlah pesanan. Oke, kita on order juga, lalu kita kelompokkan berdasarkan customer menggunakan grow by customer ID. Oke, and dari kalikan delimiternya agar tidak campur lagi. Oke, di sini prosedurnya sudah masuk dan sudah tersimpan. Coba kita call. Hitung pesanan customer. Namanya tadi kita coba. Nah, di sini kita berhasil memanggil prosedur yang barusan tadi kita buat. Nomor 5 kondisinya agak dinamis karena kita harus membandingkan total pesanan dengan nilai rata-rata keseluruhan. Solusi yang digunakan adalah menggunakan subquery atau query dalam query. Nah, seperti select, kita pakai from order where total keseluruhan select average total from order terus ini kita sudah total dari rata-rata seluruh pesanan. Oke, kita lanjut ke nomor 6. Nomor 6 tujuannya mencari customer yang belanja lebih dari sekali. Prosesnya adalah kita harus mengumpulkan data dulu per customer menggunakan group by. Select customer ID from order order group.
by customer ID having atau order ID ini kita mencari customer yang belanja lebih dari satu. Kita ternyata di sini kelihatan bahwa customer yang belanja lebih dari satu ini adalah customer 101. Lanjut ke nomor 7, kita pakai select order ID, customer ID, total. Nah, di nomor 7 kita disuruh untuk membuat tabel baru nama status. Kita bisa menerapkan logika if else di MySQL menggunakan perintah case dan when. Case when total lebih dari 5 termasuk dan height. Else atau sebaliknya kita pakai no. Ini n status status ini termasuk untuk menambahkan tabel Nah, di sini kelihatan bahwa sudah ada tabel baru dan ada indikator bahwa 50.000 ini masuk no atau oke. Kita lanjut ke nomor 8. Nomor 8 hampir mirip dengan nomor 7, tapi kondisinya bercabang menjadi 3 bagian. Logikanya masih sama, kita memakai case when. Select order ID, customer ID, case lagi when total dari 7.500 7.000 dan very high. Ini very high. Tambahan lagi when total between atau di antara 500 and 700 termasuk high tinggi. When lagi total di bawah 500 termasuk rendah low. Oke. N kategori form order. Nah, di sini sudah kelihatan lagi bahwa dapat tabel baru kategori. Di sini high, very high, low, dan
Kita lanjut ke nomor 9. Nomor 9 ada 2 poin. Pertama, kita mengubah kolom tampilan total menjadi total amount dengan perintah S. Kita coba select order ID, total S, total amount. Kita ganti double quotes menjadi total amount, select. Kedua, kita diminta menampilkan nilai rata-rata di setiap baris. Kita memakai select, average, total, from order. Kurung S pesanan. Oke, lagi order. Kita coba nah, ini kita sudah berikan bahwa total yang tadi hanya namanya adalah total, kita ganti menjadi total amount, dan yang poin kedua kita menambahkan rata-rata pesanan. Oke, lanjut ke nomor 10. Nomor 10, kita diminta menghitung berapa banyak pesanan yang masuk ke kategori high dan low. Strategi di sini adalah membuat sebuah tabel bayangan atau subquery di dalam klausa form. Oke, kita coba select order ID, kategori, count, order ID, as jumlah pesanan yang diminta, tutup kurung, select order ID, case. Kita pakai case yang seperti di nomor 7 dan 8, dan total total 5.000 dan termasuk high. Oke, termasuk high when total dan termasuk low. LS kategori order. Kategori di sini kategori. Nah, di sini kita sudah lihat bahwa kategori high jumlah pesanannya ada 3, dan kategori low jumlah pesanannya ada 1.
Oke, sekian dari saya. Terima kasih, mohon maaf kalau ada salah kata. Terima kasih.